Yog qaib me nyuam mos lwj na. Mos lwj me, mos lwj hom me. Mos lwj hom me yog. Laus, mos lwj hom me. Kauv los tab sis kauv mas ob tug kub xwb, mos lwj ntau tus. Tus mos lwj, mos lwj. Cov mos lwj no zoo nkaus li tib neeg thiab, muaj hom tib neeg loj tib neeg me thiab. Mos lwj loj, mos lwj me, mos lwj me. Ho kauv mas kauv niag kub no xwb. Tsiaj qus. Mos lwj, mos lwj me, seej. Thiab nws tso rau hauv no ces nws tau tau noj na. Tau tau zoo noj ces nws seej seej. Tej tug ntshe nws expire nws pais so. Coj mus rau cov zoo me, cov zoo me tsis muaj ces lawv coj mus. Mos lwj thiab tej no saib, mos lwj ntau dua hauv no no yom. Mos lwj, ib co mos lwj li mos lwj xwb. Cov tsov tom nyob hauv inside lawm, cov no cov tsov mos lwj. No nyuj qus, nyuj qus coob coob xwb. Nyuj qus nyob hauv no muaj cov dub cov daj tib si. Nyuj qus, ib co nyob, xyov lawv pub dab tsi, cia los nkaum tshav os. Tej co nkaum tshav ua lub tsev, ua ob peb lub tsev no rau nkaum. Muaj ntau lub nkaum, cov nyuj qus tim no. Cov muaj cov me nyuam nyuj thiab. Tej nyuam qhuav yug. Tej lawv yug tus lawv tus me aiv tid lawv yug. Tej me nyuam nyuj qus. Qub loj loj pam thawj laws xwb. Nrau lub twg ua cas plab tshab xwb no mos. Tseem yuav nrau ua li cas, nrau ces kawg mas nyuj nrau li no. Tos luag hais tias me nyuj me nas me ub me no sib xyaw pes daws hauv no lawm. Koj xav saib nab los? Sab tom no los? Tej mus saib muaj dab tsi na. Tsov lawm. Lawv tiv kiag tsov thaj duab tom no no. Xais no yog tsov. Los no ces yog xeem npaj. Xeem npaj. Yog mas. Xeem npaj yog mas yog tsov, tsov ntxuav zaj movie na, movie tsov. Xeem npaj me nyuam nyiam saib. Huab tais tsov, zaj muaj aib liab na. Aib liab pab tsiaj ub no. Tsov, cov no cov maum tsov, xeem npaj tseem los tsis tau txog. Tsis ntshai os, es txhob sib sib ceg cas tsov thiaj tsis tom xwb ne. Sib ceg qheb tsheb ces tsov tom pab tsis tau. Leej twg hais ntau tsov tom no kiag na, tsov tom tsov. Txaus ntshai ho. Tsov pw ntshav ceg kus no lawm. Tus no yog Simba. Tsheb saib mas. No yog Simba, Simba laus tuaj Simba zoo no. Simba, Simba laus, Simba zoo li no. Lawv mas keej tshaj, aib tod nws tsog nws zog, nws yuav saib saib. Nws lam tsav tsheb tuaj ntes tod xwb nws tsog nws zog, nws twg nqes los tsov tom tsum, yus nab thib tuaj tsaug zog tom no. Tsis muaj nais saib yus thiaj li lawv tsaug lawv zog. Tas ces mus tom no mus saib dab tsi. Loj tiag, nyob no thiab tsis ntshai thiab, nyob hav zoov pom ib tug no. Pom ib tug no los mas lub me zej zog mas ntshe los sib txiv pes daws li, tsis pub ib qho khoob li. Khoob zog haum tus me tsiaj nkag xwb mas xov kiag. Mus saib tshuav dab tsi ntxiv. Tej nyuag kev no mas ntshe tsis tau luag tuaj mus li. Tsheb nkaus xwb. Tab sis nyob koog ko tas li ntshe pub pub kam nyob tas li. Nyob tas li. Tom no nrad tsov daj, tsov txaij no, tsov ntxhuav no, tsov nuj nplhaib. Tsov nuj nplhaib no puas tab mas yog Simba os, tsam no yog nuj nplhaib. Tsov nuj nplhaib lawm lauj. Saib tej tsov nuj nplhaib nyob sab qaum kev los qab kev. Tej tsov nuj nplhaib nyob puag tim, tej nyob tim. Ob tug me nyuam quab me me no nyob no. Tsis yaj khiav li. Lawv sau tias tiger. Tsov. Tsis muaj ib tug me noog, tsis chim siab los nyob hauv kev os. Tsis txav li. Nws tsis chim siab li, zoo li tej neeg tej tsis chim siab nyob ib leeg los nyob hauv kev kom tsheb luam kiag nws thiaj tau mus ntag. Nyob pas dej, nyob pas dej nyuaj nyuaj siab, tawm nyob nruab nqhuab. Ua tsov nyob pw lug tim no. Nuj Nplhaib lawv cov me tsov es tsaug zog npaum no tau Nuj Nplhaib tuaj hno lawv tsis hnov li os. Tsaug zog qaj qaug nyos tim no. No lawv ntsia qas ntsoov. Pab tim no coob coob os. Pab tim no pab ntsia qas ntsoov no, leej twg tawm plaws ces tu siab no. Tsis khi li ho. Tsov na, coob npaum li no ntag, tos ntxawm los lawm ntsiag to Nuj Nplhaib tuaj raws tsis cuag li. Lawv zov nyas npaum li no tsheej pab li no xwb, tos Nuj Nplhaib tuaj caum tsis tau li. Zov li ob lub tsev no li, hauv qab no li. Xya yim leej nyob hauv no li. Thaij tau kawg no mog. Xya yim leej tsov zov ntxawm hauv no, ntxawm nyob saud xwb, tus Nuj Nplhaib ces tuaj dhau, lawv tuam ob tug nyuag ntoo xwb na. Nuj Nplhaib tseem tuaj nce, ya li ya tus ya dhau pas dej sab nrad thiab no, ya dhau pem no thiab Nuj Nplhaib tsum tau taug ntoo. Lawv ib leeg tuav ib tug ceg, Nuj Nplhaib nce saud ntau lawv thawb xwb ces vau los ces Nuj Nplhaib ua ib pag hauv pas dej. Tsov ntau tas tas li os, cov tsov txaij no na, tsov daj loj no na. Thaum ub tej laus hais tias, thaum ub tau tej laus tias lub taub hau luaj nkaus li lub dib mam maus no lawm. Taub hau luaj nkaus dib mam maus no, cov no ntsej muag luaj ntsej muag dib mam maus tiag hos. Tsov, tiag. Mus nqaij no mas tseem muaj dab tsi. Pom ib tug los twb ntshai. Tseem hais tias lawv pub dab tsi, pub nqaij no. Lub hav zoov muaj tsov ntau ntau, yuav mus ib hmo tsis txog mas ntshai tsam tsov tom ua txua ntoo coj los ua tsev tsis tau ib tsam tsov los kev tes rau. Txheej thaum ub ces pab no nyob lub hav zoov no ces tsis muaj neeg kab tuaj no mas. Taug txoj kev no xwb ces yeej tsis muaj neeg kab tuaj li no los mas. Lawv zov kiag li no ntawm no ces tsis muaj leej twg kam taug tuaj li no. Leej twg yog kab tuaj, tuaj taug kiag txoj kev pham nws lawv tej taug vaj taug tsev no mas tsis tau luag taug li. Noj ntses os. Lawv tso ntses rau tej pas dej no ces nyias los xawb nyias, leej twg muaj hmoo ces xawb laib, leej twg tsis muaj hmoo ces tu tu siab li ib tiam los rau hauv plawv kev tsheb luam yus tuag los tais li zoo hmoov zoo no. Nyob hauv plawv kev zoo cov tib neeg chim chim siab pom tsheb los khiab mus tsoo. Tom ntej no seb tshuav dab tsi. Tshuav dais no na, tshuav dais coj tub no. Seb dais. Cov me noog no coob kawg. Tsov los xaus li no lawm. Rov qab txog tsov dua thiab los. Tsov rov qab coob coob. Lawv qhia tias tsov kawg li no lawm. Tsov kawg li no lawm ces tau mus rau dais. Nyob twj ywm lub tsheb xwb lauj. Tsis pub tawm os, tawm tsov tom kav liam lauj. Lawv twb sau tias stay in the car. Tsis pub tawm, tsov lauj. Cov neeg hlab ib caum lawm puas tsawg hnub los tsis pom li os. Cas lawv nyob los sab tid kuv thaij tsis zoo thaij li lawm. Koj nyiam nyob sab tid koj thiaj zoo thaij lawm. Lawv tab khaib hnyav npaum no lauj. Ntshe twb yog cov tsov pom tsheb txaij tsov ntshai tas. Yog. Tsheb txaij. Muab nws tshob tshob fais ntau los ntshai. Tshob tshob nws ntshai. Tau tej laus tias thaum ub Nuj Nplhaib tuaj caum lwm tsheej peb nyiaj plaub xyoos tsis txog no los luag ua khaib zov hnyav hnyav lub ib lub ob tom no. Tsov yuav mloog lus koj sim tawm mus seb puas mloog lus. Cov no tab tom txog cov niag ntxhw ntxhw. Cov no yog nyuj qus. Nyuj qus cov no. Nyuj qus. Mos lwj thiab nyuj qus sib xyaw pem daws li os. Los no tus phaw nyuj, phaw nyuj qus tus no na, daj rhuv xwb. Pab cov mos lwj no dhia los caws. Tus xob siab dhia tsam ho me nyuam thiab os. Nyuj. Txhob sib tuag. Ntau. Txhob sib tuag, txhob sib ntaus. Mos lwj thiab qus. Lawv tsis pub ib ntawd noj lawm, ib ntawd chim chim. Nyuj qus sib nraus, nyuj thiab mos lwj thiab kauv thiab. Ua niag kub mas txaus ntshai tiag. Yog koj saib lawv los noj zaub. Mos lwj tsis tau noj, mos lwj tias yus me tshaj yus mus ntau lawv muab yus tsuj tos lawv noj seem yus mam mus xwb ces yus pawv cov no nyuj. Nyuj qus, mos lwj nyob ib qho mos lwj ntsia ntsia. Muaj ib co neeg nyob pem no thiab, cov no yog cov os ko taw loj li. Cov os maum nyob pem ib pem, Suav ib pem teb chaws lawv caij caij na. Tsis muaj dais, kawg rau pab no. Cov niag tsiaj zoo li koj lub thawj lub kev phem no na. Tus no nws xav xav kev taws, tiam sis nws hmoov phem zog lawv pom nws lawm. Ub, cov dais nyob rau sab yus tsis xis ub. Koj nyiam koj puas thaij? Ua, ces lawv txawj ua tsev rau dais nyob yam kaj siab lug li. Aib nrad cov tsaug tsaug zog, cov zaum no nkaus tus txiv yawg zaum na. Cov zaum no nkaus ib tug txiv neej zaum los yog ib tug poj niam zaum. Lub zoo nyob rau teb chaws Thaib no kuj tseem muaj tsiaj ntau tas tas, leej twg xav los saib los. Noj dais puas yog? Nqe dais qab cas ne yom? Puas qab thiab? Rau hauv nej twb noj los tsis tau? Peb txiv yawg, peb txiv yawg Tshuav Tooj, peb txiv yawg Tshuav Tooj es mus tua tua mas tab sis Yog los, rau qhov muaj tej tug nws los laus na, nws nyob nyob ntev ntev los ces nws, yog. Ub no tsis yog dais coj tub, ob niam txiv pob. Tus me nyuam los? Ces tus pem toj yog niam, tus nrad yog tus me ab tub yom, los me ab ntxhais ntag. Dais mas dais xam maj npuaj tib neeg qhov ncauj zij tag os. Lub zoo no lawv tseem khaws tau tsiaj ntau tshaj plaws li os, tos Suav tseem tuaj saib. Xi Ri Nkaus lub zoo nyob rau loj tshaj plaws, loj tshaj plaws nyob rau Meskas teb, tsis pom liab. Cov niag zoo tha ma da hauv peb zos tseem cav muaj tsiaj tus puav.